Ja, tikilluaritsi. Maannakkut kalaallisut soqutiginarluinnartumik saqqummiineq ingerlatissavarput, piffissami kingullermi immaqa politikki annertuumik malinnaaffigisimasorujussuuvoq. Maannakkut allaanerujussuarmut silarsuarmut isertilaartussaassavakkit tassa. PLC Ultimap silarsua maannakkut iserfigisussaavarput. Suna imaluunniit piffissap ingerlanerani naatsukullannguakkuutaarlugu iserfigillattaassavarput. Ullumikkut immiussineq minutsit 30 ataanniarsariumaarparput. PLC Ultima piffissami kingullermi nunarsuatsinni allannguiartorluni ingerlatsileruttornera aallartisaruttorpoq. Taannalu ukiut arfinillit kingumut qiviaraanni pioreerpoq. Blockchainimi assigiinngitsunik suliniutinik ingerlatereernikuuvoq 11 naammassineqarnikuummata maannakkut 12-issaat ingerlanneqaleruttorluni. Ukiut arfinillit ingerlaneranni inuit nunarsuatsinni atuisuusut 1,5 million sinneqalereernikuupput. Nunarsuatsinnilu allaffeqarfiit sisamat assigiinngitsut ammarneqareernikuupput sulilu amerliartornissaat naatsorsuutigivarput. Piffissami tulliuttumi allannguiartorneq ima annertutigisussaq maannakkut ilisimatitsissutigisassat assigiinngitsut sillimaffigisassavut tassaapput ataatsimilluunniit aningaasaqarnermut siunnersuinermi atorfeqartuunnginnama allanillu siunnersuutini ingerlatsisuunnginnama kisianni ilikkarsimasakka assigiinngitsut maannakkut piffissami kingullermi piffissamilu tulliuttumi qanoq atorneqarsinnaanerat ilitsersuinertut tiguneqarnissaa taanna kissaatiginarpoq. Kinaluunniit aallartikkusuttoq kryptop silarsuani nammineerluni akisussaaffigivaa. Kryptomi silarsua ullormiit ullormut nikerarnerujussuarmik annertuumik sunnerneqarsinnaavoq. Ilaatigut qaffarujussuartoqarsinnaavoq, ilaatigullu aamma killormut apparujussuartoqarsinnaalluni. Taamaattumik piffissami tulliuttumi ukiuni taakkunani kryptop silarsuani maanna peqataalersimaninni misilittagarilersimasakka suleqatimmalu ukiorpassuarni misilittagaqarnera aallaavigalugu ilitsersorneqarluarnikkut paasisat assigiinngitsut maannakkut ingerlateqqiinnartussaavakka. Taamaattumik kisitsisit uani saqqummertut saqqummiinermi annerusumik taakkutut piviusut isigineqarnissaat naatsorsuutigissanngilarput assersuutaannaammata. Ingerlaqqeriarta. Piffissami tulliuttumi ukiut arfinillit ingerlareernerani annertoorujussuarmik sunniuteqartumik pilersitsisuusoq Alex Reinhardt nunarsuatsinni kryptop silarsuani nuimmanerpaat qulit akornanniippoq. Assigiinngitsorpassuarnik saqqummiinermi peqataasarpoq. Quppersakkanik assigiinngitsunik saqqummersinneqartarpoq. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni allannguiartornermini siunertaa pingaarnerpaaq maannakkut iserfigisussaassavarput. Alex Reinhardtip suliffeqarfinnik allanik naleqqiullugu suliffeqarfimmini uummataa allatorujussuarmik inissisimatut oqaatigisariaqarpoq. Uummataanippoq qitiusumik pingaarnerpaatut inuit nunarsuatsinni aningaasaqarnikkut imminnut napatittut amerlanerpaat maannakkut suliniutigalugu aallartimmat. Suliffeqarfik uani qitiutinneqanngilaq, Alex Reinhardtip tunuliaqutani suut tamaavisa, toqqammavissanut tamaavisa isumannaalernikuugamigit nunarsuatsinni uagutsinnut periarfissiissutigisaa maannakkut illit tusarfigisussanngorpat. Maannakkorpiaq eqqarsaatigigukku illit aningaasaativit, illit sullippaatsigit imaluunniit illit aningaasat pillugit maannakkut sulivigit. Taannalu piffissami tulliuttumi iserfigisussaassavarput. Piffissamilu kingullermi aningaasaqarnikkut immitsinnut napatinniarnitsinni ajornartuararpassuit takkussuutiginnavittarput. Aningaasaqarnikkut pisisinnaassuserput nunarsuatsinni maannakkut nunarsuaq tamakkerlugu appariartortutut oqaatigineqartariaqarpoq. Taamaattumillu suliinnavikkaluarluta aningaasaatigut immaqa piffissami tulliuttumi naammakkunnaraluttuinnartussaapput pisiassammi pisiarisartakkagut ulluinnarni atortakkagut taakkua akii nalitorujussuanngoraluttuinnarput. Aamma assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Qangatut eqqarsartariaaseq. Isumalluusersorluni assigiinngitsunik periuseqarneq utoqqalinersiaqarnissamut katersaqanngitsoorneri allarpassuillu piffissami tulliuttumi aamma eqqarsaatissanut ilaapput. Annertoorujussuarmik sunniuteqartoq covid-19 taassuma kingorna maannakkut sorsunnerup Ukrainemi eqqarsaatigalugu nunarsuarmi allamut sorsunnerpassuaqaraluartoq kisianni taakkuupput annertoorujussuarmik maannakkut pisisinnaanitsinnik appaangaatsiarnikuusut. Europami pisisinnaassutip 8,1 procentimik apparnikuuvoq. Taamaalilluni aningaasat siornatigut atortakkagut amerlanerit atortariaqarpagut ulluinnarni inuuniarnermi inissisimanitsinni. Nunatsinnilu aamma taanna malunnarsiartulertussaavoq piffissami tulliuttumi. Ukiuni kingullerni qiviaraanni aningaasaqarnerup allanngoriartornera maanna digitalinngoriartortoq. Mobilerput atorlugu akiliisinnaanerput atulernikuuvoq, internetsimut attaveqaraangatta banki internettikkoorlugu maannakkut iserfigisinnaavarput. Siornatigut paarlaasseqatigiinnermik annerusumik aallaaveqartumik niueqatigiinnerit ingerlanneqartarnikuupput. Maannakkut aningaasat tigussaasut piffissami tulliuttumi atorunnaariartuinnarneranni digitalimik aningaasaqarneq qitiulluinnaqqissaartumik inissikkiartortussaavoq. Taamaattumillu aningaasat tigussaasut taakku tammariartortillugit kryptop silarsuaa annerusumik maannakkut peqataaffiginissaanut periarfissatsialassuaq maannakkut tusarfigisussammassuk piffissami tulliuttumi. PLC Ultima aaqqissuussaanermini aatsaat taama ataqatigiitsigisumik inissisimanera aningaasaqarnerup nalinginnaasup kryptop silarsuaa ataatsimoortinneqarnerup ersarissorujussuaq maannakkut tusarfigisussammarpat. Digitalimik aningaasaqarneq ukiuni kingumut qiviaraanni Bitcoin nunarsuatsinni tusaamaneqarnerpaavoq, taannalu maannakkut naleqarnerpaatut inissisimalluni. Maannakkut tulliulluni inissisimasoq tassaavoq PLC Ultima. PLC Ultima Bitcoinip nalinga piffissap ilaani marloriaataa sinnerlugu naleqartareernikuuvoq. Taamaattumik blockchainip silarsua eqqarsaatigissagutsigu, blockchainip silarsuaani suna tamarmi kikkunnit takuneqarsinnaasoq-nngorlugu aaqqissuussaammat. Taamaattumik nunarsuarput maannakkut piareersaleruttorpoq, suliffeqarfissuit angisuut piareersaleruttorput, nunat assigiinngitsut soorlu El Salvadori blockchaineqarnerup silarsuani annertunerusumik ingerlaleriartorpoq. Dubai blockchainip silarsuani qitiusumik inissittaluttuinnarpoq. Taamaattumik periarfissatsialassuaq aamma nunatsinni uagut peqataaffigissallugu blockchainip silarsuani qanoq itinerusumik peqataasinnaanerluta. Blockchainip silarsua eqqarsaatigissagutsigu nammineerluni coinsiliorsinnaaneq PLCU farming atorlugu nammineerluni nunaateqartutut pissuseqarluni coinsinik naatitsisarneq farmingimik tuluttut taaneqartartoq coinsiliorsinnaanermut periarfissaq pitsassuaq saqqummerseqqammerpaa. PLCU coinsit maannakkullu PLCUX-inik nammineerlutik sanaartorsinnaaneq aallarteruttorpoq. PLCUX-ip niuerutigineqarsinnaanera PLCU tassaavoq qitiusumik aningaasaqarnermi inissisimasoq PLC Ultima eqqarsaatigigutsigu PLCU-juvoq. Taakkulu paarlaassagutsigit PLCUX-inngortinneqarsinnaapput aamma killormut. USDT-nngorlugit niuerutigisinnaavagut, niueqatigiittarfinni paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsorpassuarni maanna pisiarineqarsinnaalernikuuvoq PLC Ultima. PLCUX-i network coinitut maannakkut ingerlanneqarluni aallartinnikuuvoq. Maannakkullu PLCU coinit nalinginnaasutut, Bitcoinit nalinginnaasutut inissisimalluni aallarteruttorpoq. Piffissamilu tulliuttumi allaanerulluinnarnera maannakkut tusarfigisussammarput. Tassami pissuseqatigiit ataqatigiissut PLC Ultima tamakkiisoq kiisami iluatsilluartutut oqaatigineqartariaqartoq, assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqartoq. Inunnik 1,5 millioninik peqataaffigineqartoq, niueqatigiittarfinni assigiinngitsorpassuarni peqataaffigineqartoq pisiarineqarsinnaasorlu. Nammineerluni Mastercardimik periarfissaqartitsisut bankimut toqqaannartumik attaveqarnermini. Mastercardilu una eqqartorneqartoq nunatsinni aamma atorneqarsinnaalluarpoq. Mastercardip akuerisaaffiani nunarsuatsinni sumiluunniit atorsinnaalluni. PLCUX farming tassaaginnarpoq aatsaannguaq oqaatigineratut nammineerluni coinsinik sanaartorsinnaaneq, nammineq ulluinnarni atortorisartagarput mobilinnguaq atorlugu coinsiliorsinnaanermut periarfissatsialassuaq aallartinnikuuvoq. PLCUX-ip nalinga blockchainikkoorlugu inissitaareerpoq, 100.000 dollarimik, ima 100.000 euromik akeqareerpoq. Taassuma nalinga apparpallaarnagu qafferpallaarnavianngilaq. Taamaattumik aningaasat maannakkut eqqartorneqartut digitaliusut PLCUX, PLCU-llu ataqatigiinnerat eqqartortussaassavarput. Uani qaammatip siuliani aallartittoq cashback programmi PLCU Pro atorlugu 50 procent sipaarlugu pisisinnaanermut periarfissaq aallartinnikuuvoq. Taassuma saniatigut aamma 100 procent aningaasat atukkat tamaavisa uterteqqinneqarsinnaanerat ukiup ataatsip ingerlanerani aamma aallarteruttorpoq. Taakku saniatigut niuertarfik Platin Deal aallartisaruttorpoq maannakkut. Taassuma iluani pisissutissanik assigiinngitsunik pisisindaalernikuuvugut ukiullu ataatsip ingerlanerani. Nalinga tamaat utertissinnaavarput, ukiut aappassaata ingerlanerani nalinga arlaleriaatinngorlugu utertissinnaallugu. Taanna kingusinnerusukkut iserfigiumaarparput. Taamaalilluta tusaasinnaasarput malillugu pissuseqatigiit ataqatigiissut aatsaat taama pitsaatigisoq maannakkut peqataaffigisara takusinnaasavit ineriartuinnavittoq. Suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq inuk saqqummiuartoq ullut tamaviisa oqaatsit malillugit nutaarsiassanik apuussiuartoq sapaatip akunnerani ataasiarluni atuisunut tamanut tuluttut, russisut, tyskisut, oqaatsit assigiinngitsorpassuit atorlugit saqqummiuartoq, sapaatip akunneri tamaasa saqqummuttartoq, assigiinngitsorpassuarnik aaqqissuussinermik ingerlatsisartoq peqataaffigalugu aatsaat taama nuannertigisumik misigisaqarfigivara pissarsiassat annertungaarpata. Ineriartornissami piffissami tulliuttumi Pilersaaruteqartuaannavippoq piffissaq tulliuttoq ineriartorfissat assigiinngitsut maannakkut paaseriikkagut tassaapput nammineerluni paarlaasseqatigiittarfimmut tunngasoq inerisarluni aallartinneqareerpoq. Taassuma ima piareersimatigivoq maannakkut misilittarneqalernikuulluni. Taakku saniatigut ineriartortuaannarnissaq eqqarsaatigissagaanni angallannermut 90% allaat tikillugu sipaarsinnaanermut aallartileruttorpoq. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi suna tamarmi ataqatigeeqqissaartoq ulluinnarni atortakkagut nerisassat qaammammat atortakkagut iluitsunngorlugit akilerutsigit, taava qaammatikkuutaartumik 12-inngorlugit agguataarlugu aningaasartagut uterteqattaarsinnaavagut. Taamaattumik periarfissatsialassuugut aamma nunatsinni inuppassuarnit siammarsagassaq piffissami tulliuttumi aallarteruttorparput. Maannakkut tigussaasut PLCUX-it nunarsuaq tamakkerlugu 11 millioninit amerlanerusinnaanngillat. Maannakkorpiarlu 600.000-imiipput PLCUX-it nunatsinni nunarsuaq tamakkerlugu pigineqartut. Niuerutigineqarnerani ikuallaanermut 1% atorneqartarpoq. Tassa pisissutigineqarpat imaluunniit tunineqarpat 1% ikuallanneqartarpoq atorsinnaajunnaarluni. Taamaaligaangamilu tigussaasoq PLCU nunarsuatsinni ikiliartuinnaavittarpoq. Taamaattoqartillugu piumaneqarnera annertusiartortussaavoq, taassumalu kingunerisarpaa nalingata qummut qaffakkiartuinnavinnissaa. Taamaattumik digitalimik ingerlatsinermi mobilerput atorlugu attaveqatigiittarnitsinni, mobilerput atorlugu bankeqarneq, kryptofilarsuanut bankeqarneq, bankimut nalinginnaasumut bankeqarneq, taakkua ataqatigiiffiat maannakkut aallarteruttorput. Inunnut nalinginnaasumut aalisartuugaanni, piniartuugaanni, sulisartuugaanni, allaffimmiugaanni suugaanniluunniit una periarfissatsialassuuvoq. Blockchainimut toqqaannartumik attaveqaratta. Nammineerluta blockchainimut attaveqarnitsinni pigisagut nammineq aqussinnaavagut. Suliffeqarfiup ataatsimilluunniit susassaqarfigissanngilai, uagut nammineerluta aalajangertussaavarput taakkua aningaasaativut qanoq atorumaarnerlutik tigusinnaalerutsigit. Qaammatit tamaasa PLCU farming, nammineerluni coinsinik sanaartorneq qaammatit tamaasa illit peqataaffigisinnaavat. Maannakkorpiarlu ikisavit 57,5%-ia qaammatit tamaasa utertissinnaavat. Tassa affaa sinnerlugu qaammatini 11-ni tulliuttuni qaammatikkuutaartumik affaa sinnerlugu uterteqattaarsinnaavat. Assersuut 1000 kroner kineqarsimappat, qaammat ataaseq qaangiuppat 575 kroner tigussavat. Qaammat ataaseq qaangiuteqqippat 575 kroner tigussavat. Qaammatit pingajuat 575 tigussavat. Ilaalu tanngullugit. 12-iarluni taanna ingerlasussaavoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu minterinissamut akuersissummik peqalersimagaanni nammineerluni coinsinik sanaartorsinnaaneq ammartarpoq. Coinsinillu sanaartorneq imatut pitsaatigivoq. Nammineerluni PLCUX-imik farmimik akuersissummik peqalersimagaanni smart contract sananeqartarpoq PLCUX farmi immeraanni. 1000 kroner ikineqarpat taava smart contract pilersinneqartarpoq, pilersinneqartarpoq blockchain peqatigalugu suliffeqarfiup allap kialuunniit akulerusuffiginngilaa, illit blockchainillu taanna isumaqatigiissut marluullusi pigivarsi. Ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasaatit ikineqartut qeritinneqartarput. 1000 kroniuppat, 1000 kroniutit qaammatit 12 ingerlaneranni attorsinnaanngilaq, taanna qeritinneqartarpoq. Taamaatillugu blockchaini illit blockchainimut aningaasanik tunniussinerni, blockchaini nammineerluni qaammatini 12-ini tulliuttuni 6,9 minting factor atorlugu, tassa sukkassuseq 6,9% ilinnut qaammatit tamaasa nakkartinneqartartussaavoq. Ukioq ataaseq qaangiuppat assersuutit maannakkut iserfigilaassavarput, qanormitaava periuseqartoqarpa. Assersuutit imaapput. PLCU-uteqaruit, taakkua PLCU-utit PLCU-nngortissinnarluni, taakku ikineqartussaassapput illit minterinissamut akuersissummik peqalersimaguit, taakkua aningaasaatitit ikisatit smart contractiliornikkut qaammatikkuutaartumik PLCUX-inik nammineerlutit sanaartorsinnaanerit ammartussaavoq. Maannakkorpiaq 6,9 minting procenti factori. Taamaalilluni ukiumut 690%-imik smart contract aqqutigalugu minterisinnaanermut illit tunineqartussaavutit. Coinsit nutaat sanaatit nammineerlutit taakkua sumulluunniit atussanerlugit aalajangertussaavat, kialluunniit peqataaffigissanngilaat qanoq atorumaassaneratit. PLCUX-it pissarsiatit taakkua PLCU-nngortinneqarsinnaapput. PLCU-nngortissinnarlugit nammineerlutit piffissami tulliuttumi qanoq atorusukkukkit nammineq aalajangissavat. Aningaasartaa tigoorusukkukkit imaluunniit minterimut allamut ikeqqissinnaavatit imaluunniit akeqanngitsumik inooriaaseqarnermut Ultima Lifestylemut atornissaanut periarfissatsialassuuvoq. Assersuutigeriartigu una dollarimik allassimagaluartoq 10.000 kroninngorlugu maannakkut naatsorsuilaassaagut. 10.000 kroner minterimut ikigukku, minterimut akuersissummik peqarnissaq taanna eqqumaffigisassaavoq, saniatigut taanna akeqarpoq. Taakkua erniinnaq akiisarfigiumaarpagut. 10.000 kroner ikigukku, qaammatikkuutaartumik qaammatit tamaasa 5.750 kroner nalingalu tigusaqartartussaavutit. Imaluunniit ukiumut 69.000 kroner tigujumaarpat 10.000 kroner ikisimagukku. Taakkua aningaasartai piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit aalajangissavat maannakkut tigussanerlugit imaluunniit Ultima Lifestyle aqqutigalugu cashback programmi atorlugu imaluunniit debit cardi atorlugu cashbacki 100 procent tamaavisa uterteqqissinnaallugit aningaasartai nammineq aqussinnaalertussaavatit, illimmi blockchaini peqatigalugu taakku aningaasat kisivit naalagaaffigisussaavatit. Kialluunniit akuleruffigisinnaanngilatit. Maannakkut iserfigilaariartigu. Assigiinngitsut minterisinnaanermut, tassa coinsinik sanaartorsinnaanermut isumaqatigiissutit pigineqarsinnaasut 110 eurominngaanniit aallartipput, tassa taanna mikinerpaaq. Immersinnaassusaa uaniippoq. Ullumikkut immersinnaassusaa aappaallakkaluarpoq, kisianni taamaakkaluartoq piffissami tulliuttumi suli pissarsiaqarsinnaanermut annertoorujussuarmik tunniussassaqarput. Minterutit anginerpaaq 550.000 euromik akeqarpoq, taanna uagut maannakkorpiaq angusinnaanngilarput, arlaatigut iluatsitsimanngikkutta. Taamaattumik piffissami tulliuttumi suna ilinnut tulluartuunersoq uunga aggersaasorisat peqatigalugu eqqartueqatigisinnaavat, suna ilinnut maannakkut tulluarnerpaanersoq, aamma pingaaruteqarami eqqarsaatigissallugu sunaana pillugu maannakkut minterisinnaanermut periarfissaq atorusukkiga. Nammineq coinsiliorusuppunga taavalu utaqqillugu coinsit PLCU-p nalinga qaffakkiartornissaa maannakkut appasitsuararsuarmik inissisimammat. Taamaattumik eqqarsaatigisassat pingaarutillit kryptop silarsuani ukua tallimaasut iserfigissavakka pingaaruteqarluinnartuummata. Normu et-itut allassimasoq tassaavoq suulluunniit nalingata appasinnerpaaffiani pisissaatit. Aatsaat tuniumaarpat nalinga qaffassimappat. Taanna normu et-itut inissisimavoq. Nammineq coinsiuteqarsimaguit sapinngisamik minnerpaamik ukiut pingasut ingerlaneranni paarikkit. Maannakkummi piffissami kingullermi takoreerparput Bitcoini annertoorujussuarmik nalinga apparnikuuvoq. Allaat 70 procent sinnerlugu nalinga apparnikuulluni. PLCUX aamma tassa taamaappoq, 50 procent missaani massakkut nalinga apparnikuuvoq. Taamaattumik piffissap ingerlanerani, ukiut pingasut ingerlanerani, pingaaruteqarpoq nammineerluni coinsiutit paarerusaarnissai imaluunniit pingajuattut malittarisassat eqqarsaatigissagutsigu taakkua amerliartornissaat sulissutigissavarput. Sisamaattut qaqugukkulluunniit ajunaaruteqarnermi tunisaqanngisaannarit. Inuit kukkussutigisartagarput tassaavoq annaasassarput annikilliniarlugu piarnerpaamik tuniniaapallattarnerput kryptop silarsuani eqqarsaatigissagutsigu. Inupparparpassuillu tassa taanna kukkussutigisartagaat inuit 2 procentiinnaat iluatsitsisarput maannakkut kryptop silarsuani. Taamaattumik taanna allanngortikkumallugu maannakkut uku oqaluttuarineqarput uagutsinnut eqqaamasassatut. Tallimaattut qulaaniittut inatsiseeqqat uagut pipallannitsigut, panikkernitsigut, allatigulluunniit qulaaniittut unioqqutingisaannassavagut. PLCUX imaluunniit PLCU peqataaffigissagaanni assigiinngitsunik marloqiusamik maanna periarfissaqarpugut. Pisisartutut nalinginnaasut annerusumik iliuuseqanngitsutut nammineq coinsiliorsinnaanermut periarfissaq peqataaffigisinnaavarput. Aatsaannguaq takoqqammerparput 10.000 kroner ikisimagutsigu ukiup ataatsip ingerlanerani 69.000 kronerinngorsinnaavoq PLCUX-ip nalinga apparsimappat. Kisiannili PLCU nalinga allanngorartuuvoq, PLCUX-ip nalinga sapinngisamik tassannaatinneqarniaannartussaavoq 100.000 euro nalinganut inissinneqarnikuugami. Kisianni PLCU taassuma nalinga qummut ammullu nikerartoq. Piffissami kingullermi ukiup ataatsip ingerlanerani marlussoriarluni 100.000 qaangernikuuaa. Maannakkullu 1.600 euro sinneqalaarpoq. Taamaattumik nalinga nikerartorujussuusinnaavoq. Aappaattut periarfissaqarpoq Active community peqataaffigissallugu, tassa uagutsitut suleqatissarsiorneq ingerlakkaanni saniatigut pissarsiassat annertoorujussuuvoq. Affiliate marketing, tassa suleqatissarsiorneq ingerlatsineq uani eqqartorneqarpoq. Inuit 100 eqqarsaatigissagutsigit, 1 procenti taakkua suliaqarneratigut iluanaaruteqarsinnaaneq periarfissatsialassuaq aamma peqataaffigisinnaavat. Tassa taannaavorlu John Rockefeller oqaatiginikuusaa inuppassuit namminneq iliuuseqarnermikkut 100 procenti nammineerluni iliuuseqaraanni aatsaat angusassaq annertunerusinnaavoq. PLCU inummut ataatsimut uterteqqittarnera tassa 70 procentimiippoq. Maannakkut suleqappasinneruvoq 91 procentimiikkami. Appaallaqqilaartussaavoq aqagu ulloq imaluunniit maannakkut appaallalaarpoq. Taamaalilluni, toqqaannartumik ikkussat 20 procentimik pissarsiffigineqartaraluartut. Aqaguminngaanniit, maannakkuminngaanniit, Europap nalunaaqutaa malillugu unnuaqeqqaninngaanniit 30 procentimut qaffannikuuvoq. Taanna 30 procentimut qaffaat uani ersareqqissaannginnarpoq, inuit toqqaannartumik ikkussimasat arlaannik pisippat ilinnut 30 procent nakkartartussaavoq. Suleqatiginninninngaanniit pissarsisarneq, tassa toqqaannaq ikkussimasat ataatungaani inissisimasut 7 procentimik pissarsiffigisarpagut, taakkua allannguuteqanngillat. Pingajuattut tallimaattullu inissisimaffinni 3 procentimik inissisimavoq, arfernanninngaanniit 15-iat tikillugu 1 procentimiippoq. Killiffiit aalajangersimasut angugaanni naatsorsortarnerit erniinnaq iserfigilaassavarput. Pissarsiassaqarpoq aamma killiffiit assigiinngitsut angusaqarfigineranni. Infinity Bonus Diamond killiffik angugaanni pissarsiassat annertoorujussuusinnaapput. Diamond uani inissisimavoq. Taannaavorlu piffissami tulliuttumi sapinngisamik anguniagassaq pingaarnerpaaq. Taanna angussagaanni, Diamondi angugaanni, suleqatigiittut pilersinneqarsimasut 250.000 euromut killissimasariaqarput. Taakkulu imatut pinngitsoorata agguarsimasariaqarput, toqqaannartumik inummit ataatsiminngaanniit 50 procenti. Taassuma suleqataaninngaanniit 50 procent annerpaamik atorsinnaavoq. Tassa imaappoq 125.000 euro inummit ataatsiminngaanniit minnerpaamik inunnik marlunnik suleqateqarnissaq pingaaruteqarpoq. Taakkulu tamarmik 125.000 euro nalinganik suliaqarsimappata illit killiffik Diamond angussavat. Taanna maannakkorpiaq angumminaattut takuneqarsinnaavoq. Kisianni killiffik minneq Jade angussagaanni illit 100 euromik pissarsissaatit. Suleqatigiittut pilersitaat 5.000-imiippoq. Taanna angugaanni 100 euro ilinnut toqqaannaq nakkartinneqartussaavoq. Killiffiup tullia angussagaanni 200 euromiippoq. Taannalu 10.000 euro suleqatigiittut pilersinneqarsimasariaqarpoq. Taannaavorlu rank value bonusimik taaneqartartoq. Qummut tamakkerlugu naammassigaanni 14 millioner euro illit pissarsiassarivat. Allat ataatsimilluunniit susassaqarfiginngilaa, ilinnut taamaallaat tassa taakku aningaasat nakkartinneqartussaapput. Killiffik Diamond aatsaannguaq ersarissaaffigaara pingaaruteqarpoq piffissami tulliuttumi anguniarnissaa. Tassaniimmatami toqqaannartumik bonusit imaluunniit team bonusit saniatigut 15 procentimik qaffanneqartarmata. Assersuutitut toqqaannartumik ikkussaminngaanniit pissarsissagaanni maannakkut 30 procentimik inissisimasoq. Saniatigut 15 procent ilinnut tunniunneqartussaavoq, taamaalilluni 45 procentinngorluni. Blue Diamondimiikkuit 46 procentimiissaaq, Green Diamondimiikkuit procentimik ataatsimiilaqqissaaq, Purple Diamond aamma ataatsimiilaqqissaaq, Red Diamond, Black Diamond allaat 23 procent saniatigut pissarsiarisinnaavatit inuit toqqaannartut ikkussimasat arlaannik pisigaangata. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu aningaasarpassuanngorsinnaapput inuppassuit suleqatigisat amerlappata. Maannakkut ilinnut matu ammarneqartoq nammineerlutit aalajangerfigisussaavat peqataaffigerusunnerlugu imaluunniit qujanaq paasigakkummi oqarlutit periarfissaasoq eqqarsaatigiumaarpara, kingusinnerusukkut aamma imaassinnaavoq taanna ilinnut matu ammaqqikkumaartoq. Periarfissiissut uuma qaammatip tulliuttup ingerlanerani periarfissatsialassuuvoq, tassa novembarip ingerlanerani toqqaannaq ikkutatsinninngaanniit 30 procentimik pissarsisinnaanerput periarfissatsialassuugami. Nammineerlutit aalajangissavat una saqqummiussaq illit atorusunnerlugu imaluunniit atorsinnaanerlugu. Atussagukku pingaaruteqarpoq iterna tikillugu misissuinissat, taamaalillutit suut periarfissat assigiinngitsut periarfissarinerlugit uunga aggersaasorisat oqaloqatigiinnut. Suna ilinnut eqqumaffissap pingaarnerpaanersoq eqqartussavarsi. Sunalu aallartinnermi eqqumaffissaanersoq eqqartugassaralugu. Aningaasaliissagaannilu ikisinissamut aningaasaatit qanoq amerlatiginersut eqqarsaatigereertussaassavatit. 1000 kroniuppat, 10.000 kroniuppat imaluunniit amerlanerussappata. Suna ilinnut pitsaanerpaassanersoq piffissami tulliuttumi eqqartueqatigiinnissarsi pingaaruteqarpoq. Taamaattumik aallartinnginnermi takorluugaqarnissaq anguniagaqarnissarlu pingaaruteqartupilussuuvoq. Takorluugaqarsimagaanni piffissap ukiup affaata ingerlanerani imminut aningaasaqarnikkut napatissinnaanermut takorluugaqarsimagaanni periarfissatsialassuuvoq. Taamaattumik uani aggersaasorisat qanimut oqaloqatigiuk suut ilinnut periarfissat ammanersut, qanorlu periarfissaqarnerlutit pitsaasumik aallartissaguit. Qulakkeersinnaasarput tassaavoq kalaallisut annertuumik tapersersorneqarsinnaaneq maanna periarfissatsialassuuvoq. Kryptomi silarsuaa qallunaatuunngikkunik tuluttut annerusumik ingerlanneqarpoq. Taamaattumik periarfissatsialassuuvoq kalaallisut ingerlatsisoqarsinnaanerani. Tapersersorneqarsinnaasut pitsaalluinnartoq piffissami tulliuttumi illit periarfissaqarfigivat. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, soqutiginninnermillu annertuumik pilersitsisimappat, uunga aggersaasorisat oqaloqatigiuk imaluunniit saqqummiisoq attavigiuk qanoq periarfissaqarnerit eqqarsaatersuuteqarsimagugullu aallartinnissamut suut periarfissaanersut, qanorlu imaqarpiarnersoq pingaartumik cashback programmi eqqarsaatigissagutsigu. Cashback programmi uterfigilaassagutsigu takorloorsinnaavarput imatut nunatsinnut atorneqarsinnaanera. Inimut aalajangersimasumut aningaasartuuteqartarsimagaanni qaammatikkuutaartumik. Ukiumut tamaasa katerseriarlugit ataatsikkut tamaasa akileriarlugit qaammatikkuutaartumik tamaavisa ukioq ataaseq akeqanngitsumik ineqanngissinnaaneq qulakkeersinnaavat. Taannalu qaangiuppat saniatigut PLCU-nngorlugu utertitseqattaarneq qaammatit 13-ianinngaanniit aallartittoq. PLCU nalingaqarfissimappat aningaasat pissarsiassat annertoorujussuanngorsinnaapput. Neriuppunga soqutiginninneq ilinni aamma pilersimassasoq. Piffissamilu tulliuttumi suleqatigisinnaanerit suleqatigiinnissarnik tikilluaqquttoorpatsigit. Qujanaq malinnaagavit.